Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai uchu ba langkau ini Andan. Selamat pagi ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Pagi tu ini ka merindang bala kita semua enggau tampung ensera Minggat ba tusun ke 70 au. Minggat iya ke belalai ba keruang dia. Mata iya sigi enda entu limpang ke bukai. Iya utai malik agi iya nuju tiga iku lelaki. Iya ke jaga baruh rumah nyaga indu munsuh ku sida iya nya. Iya utai nuju tangga ga perening mata Minggat. Sekali meh udah nya peda Minggat sida tiga iya ke jaga nya niki ke rumah. Meda sida tiga nya udah niki. Minggat alu ka engkechit ari nya. Alu ka ensuruk ke baruh rumah ka ngelawa munsuh iya ke dalam pagal nya. Benung Minggat ngenjing ke tubuh diri ka merejuk ke atas. Minggat alu tekenyit ninga utai bedarup ba tengah laman. Malik minggat peda iya bukang mensia. Pala anang ngiga agi udah dipumpung orang di atas din. Tepeda ke utai baka nya bepurus dada dulu minggat. Apu pia ku minggat. Kita tu meh iya ke munsuh, ku Minggat. Udah Minggat nemu orang ba rumah panjai nya munsuh. Minggat nadai ngerindang diri agi. Peda iya nadai orang ba sebelah tanjau. Udah nya Minggat alu merejuk sereta alu ensuruk ke baruh rumah. Datai minggat isi pagal nya. Peda iya, rapit amat pagal nya. Enda ulih peda iya orang dalam pagal din. Meda utai baka nya, Minggat alu bejalai ngelingi tauka meling pagal nya. Seraya mata iya merening dinding pagal ngiga engka bisi teling. Tang nadai ga teling. Mua tauka jalai orang tama bisi tang diempang orang ngena lumpung kayu tebelian engka bisi dua. Pemerap pemesai lumpung tebelian diengkahka orang dia. Meda nadai jalai bukai, Minggat lalu nginsitka lumpung tebelian nya. Udah bisi teling. Udah nya baru Minggat nilik ari teling nya. Peda Minggat dalam nya. Indu dua iku. Iya ga kurus seduai nya enda ke kebut idup parai tauka benung tinduk kini enda meh minggat tu nemu. Apu sinu amat meh seduai tu. Ku minggat bejaku dalam ati. Udah nya Minggat lalu nginsit ke lumpung tebelian nya jauh agi ngambika bisi jalai iya tama ke dalam. Indu dua iku ke dalam pagal nya ninga bisi utai bemunyi. Seduai alu angkat sereta nyabak alu beberap. Peda minggat siku ari seduai nya baka ke ka. Nyerauh laban Minggat sigi orang iya ke berantu, uchu antu. Bedau sempat indu nya nyerauh, peda tapak jari Minggat udah mampu mulut indu nya. Pia ko Minggat lalu bejaku enda inggar semak mua indu. Dua iku nya. Anang nyerauh. Aku ka ngemai seduai pansut ari tu. Kini tunga menua kita, ko Minggat tunjuk ke seduai pulau. Sapa ditu Igat, ko siku ari seduai nya. Ngai enda nanya dulu ga. Sigi baka ensera. Anang guai nanya nama-nama utai ba pansut dulu kitai ari tu. Tu rumah munsuh legi baru kitai berandau enti udah tetemu ke palan iya ke likun. Pia ko Minggat. Udah seduai iya ninga jaku orang iya ke bedau dikelala seduai nya ka ngemai seduai pansut ari nya. Bisi enggau meh pengarap ati seduai iya ulih mulaika diri ke menua. Tang baka ni ke gaya iya tu ngemai kami duai menyanak tu. Bejalai enda ga kami duai tu tegal iya dulu gi digagai munsuh. Pia ku runding indu nya indai enggau anak indu dua iku nya. Baka ni ku dik ngemai kami duai tu igat bejalai enda ga tu ulih tegal iga. Dulu gi kitai ulih munsuh. Ko indai indu nya nanya Minggat. Baka ni gaya aku ngemai anang irau ibu. Uji seduai besandih belakang. Jari seduai bela angkat ke atas dulu, pia ku Minggat. Ninga munyi nya seduai lalu nitihka utai ke dasuh Minggat nya. Udah nya Minggat lalu merekas dada seduai iya ngena buk dara nante. Nya. Baka tu meh gaya aku ngemai seduai. Mua siku ke belakang, mua siku ke mua. Aku ngema seduai pia ku Minggat. Tat ke dulu meh, ku Minggat. Ninga utai nyelai amat. Bisi ka tuchum seduai iya. Geli ati deh. Kati ku enggau iya deh jalai ensera iya ga digaga baka nya. Baka nya mih iya. Ti disan Minggat nama kebuah iya enda ulih enda ulih. Tang mungkang digaga asun nyelai. Ensera kitai tu. Nyama deh. Udah nya tadai Minggat lalu ngemai seduai. Udah nya Minggat lalu ngemai seduai pansut ari dalam pagar nya. Udah Minggat ngempang ke lumpung tebian nya baru. Udah nya Minggat lalu ka naban ke seduai iya malik Minggat. Nadai agi iya meda orang. Api mayuh udah padam. Nadai meh orang kiruh ke api iya ke padam nya majak ke bibat sida iya ba ruai dia. Ukai entu bibat iya ke manah bala sida iya dia. Bibat bebunuh. Nika baru ngagai Minggat. Iya ke ka naban ke seduai benyanak nya baru kitai. Keno ko ensera. Along ke chit ari tengah laman nya meh Minggat naban ke seduai menyanak nya. Peda alu terebai. Terus terengkah ba kerangan tebing ai di baruh din. Udah nya. Minggat lalu nyintak duku ilang iya ngambi bisi api ke tenggau jalai. Ukai ketegal Minggat nya enda ulih tepeda ke jalai, ulih iya meda jalai. Engka seduai nya ke ke ka meda utai, pia ku runding Minggat. Udah duku ilang Minggat disintak iya peda ujung duku ilang nya lalu pansut api. Udah nya Minggat lalu besampi laban iya ka nguna batu nyital. Udah Minggat tembu besampi, iya lalu ngekechit ka ai. Nama deh lalu deh degi meh Minggat atas mua ai nya. Udah nya Minggat lalu ngebu kediri naban ke seduai menyanak nya. Nya pejam chelek mata seduai minggai debai minggat nadai enda ngelaju nya. Ukai nya bisi ngindik babas minggat nya. Ai iya ke ditujih iya. Kitai bela nemu ai ukai nya bisi batu. Umbas iya pengelama minggat udah naban ke seduai menyanak nya. Peda minggat bisi dui igi batu besai amat. Sigi iya ke besai amat dipeda Minggat. Engka bisi mesai langkau umai. Sigi mit gi. Tepeda ke dia bisi batu. Minggat lalu ngetu. Ibu. Bisi lubang kini batu nya ibu. Ko Minggat nanya indu nya. Enda nemu Igat. Enda kala kitu, pia ku saut indu nya. Au amat neh ibu, pia ku Minggat. Au ibu. Meda batu nya dulu kitai. Ni kudei meh Igat ku saut indu nya. Datai Minggat tisi batu dui igi nya. Peda Minggat, batu iya ke besai igi sigi nya bisi lubang. Batu iya ke mit gi sigi nadai lubang. Meda batu nya bisi lubang. Gaga asai ati Minggat. Laban kenu ko sagam ati Minggat ulih ninggal ke seduai mindai nya dia dulu. Iya ka nikal ngelawa rumah munsuh baru. Udah Minggat ngemai seduai menyanak nya tama ngagai lubang batu nya. Iya lalu muka perekas buk iya ti dikena iya nanching seduai nya tadi. Udah nya baru Minggat bejaku enggau seduai nya. Ibu sereta enggau dei menyadi. Seduai ngenduh kediri ditu dulu, aku ke rumah munsuh kin baru bisi meh pengawa iya ke ka diadu ka aku. Anang irau ka aku. Tawas ari pegila. Aku sigi datai ditu baru pia ko tudah Minggat bejaku ngasuh seduai menyanak nya diau dia dulu. Kapa deka kiruh ngiruh diri kin Igat. Kitai tu udah mujur ngerarika diri munsuh nya Igat. Enda ibu anang irau. Ti enda diajar, enda nemu jerak orang iya ke baka nya ibu. Pia ko Minggat seduai baka ni seduai tau ditangkap bala munsuh nya ibu. Pia ko Minggat kami duai ditangkap munsuh benung kami duai menyanak kiruh gawa ba dandang redas. Kiruh bekeramek ke tanah sebelah bakut. Ko indai tuai nya madih ngagai Mingga. Au pia ibu. Enda ngawa ibu. Likun seduai diau ditu legi deh. Aaa aku nemu seduai lapau. Enda lama aku datai baru legi. Seduai ti ka mandi, mandi dulu pia ku Minggat madah ngagai seduai menyanak. Udah Minggat tembu bejaku, Minggat alu ngebu ke diri. Tak begasing meh tubuh Minggat peda seduai menyanak. Minggat nadai dia agi. Tak jampat ari kilat ngelambung remeng penyampat minggat laju ari leka peruru leka senapang. Minggat datai ba rumah panjai munsuh nya. Agi chapuh orang ba ruai dia. Minggat bedau ka kiruh ke orang nya. Iya dulu ke ujung bilik lalu niki ke dapur. Peda minggat ba tungku dapur orang nya. Nya berintai periuk atas tungku dapur. Ruas pen baka nya. Bisi iya ke bebelas batang sandih ke orang tisi dinding. Kerebak ke minggat tudung periuk siti peda iya tulang jani rebus, periuk siti peda iya asi agi mepal tauka agi penuh. Malik minggat ke atas peda iya bisi ga kali. Kerebak ke minggat tudung kali peda iya jani girau. Meda asi lauk ngemayuh nya, Minggat lalu ngiga utai kena iya ngemai asi lauk. Niki Minggat ke atas sadau, iya lalu ngambi uyut. Udah Minggat nepuk periuk dalam uyut, iya lalu ngulihka lauk, lauk ke dalam batang ruas ambi Minggat. Tulang jani rebus engkah minggat dalam periuk iya ke mit gai, jani girau pen dengkah minggat dalam periuk mit. Sebedau minggat ngebu kediri ngelawa seduai menyanak nya. Kulu kin minggat lalu ngiga kain. Udah minggat tetemu ke kain dua lamba udah nya minggat lalu mansut kediri datai ba tanah baka tadi ga minggat. Iya lalu ngebuka diri. Aa nama deh kenu ku ensera. Agi basah buk seduai menyanak nya. Udah bekau seduai ke mandi. Udah minggat datai nangka meh pengaga seduai. Udah ke mandi, udah begari nya baru anak gamau seduai menyanak tampik nadai bau agi. Lalu makai meh seduai dia. Ooh. Idup meh. Nyawa tu agi ulih enseput meda dunya. Amat besai kuasa Petara ari ketegal ke enda ngetu besampi ngelama tu. Ninga mega Petara. Pia ko indai tuai nya bejaku dalam ati. Minggat ngipung tauka ngulam lauk aja. Enda enggau seduai nya makai asi. Nyadi ibau udah tu legi seduai anang pansut. Mua lubang batu tu legai ka diempang aku ngena batu diau dalam batu ditu dulu meh seduai pemakai bisi datai aku pegila nya baru seduai tau pansut pia ku Minggat enggau Igat enda kami duai pansut ko indai tuai nya nyaut Minggat. Anak indu nya alu bedau jako ari tadi engka nya malu meh jara. Biak ari Minggat anak indu nya. Udah nya Minggat alu madah ngagai seduai nya iya ka mupuk. Pansut Minggat iya alu ngempang lubang batu nya ngena batu sigi da nama deh semina bisi teling lubang ngulih ke ulih enseput aja. Iya ke bisi. Anang agi kitai besai tuai tu anak mit enda meh ulih tama kia aaa dalam lubang batu nya dia meh seduai menyanak diau. Nadai api nadai betikai panggau puak jauh agi kain nya meh nyadi ke puak seduai. Lega ke dulu meh seduai menyanak nya kitai agi ngenang minggat baru. Ngansek ke mua mimit ensera kitai. Datai minggat ba rumah munsuh nya, peda minggat ba tengah laman bisi ngenujuh bukang mensia gegaring. Pala sigi udah nadai. Orang ba ruai agi mengkang chapuh didinga minggat api iya ke diidupka sida ba tengah laman dia. Udah padam maging nadai agi idup siku pen sida iya dia. Nadai meh. Kiruh ka ngidup ka api nya baru. ketegal bela ka meda orang bebunuh. Minggat niki ke rumah. Nadai siku meh orang dia nemu. Tama Minggat ke ruai lalu ngelawa tugung bala mayuh enselit nyelepak kediri sebelah nya meh Minggat. Peda Minggat mirah darah ba tengah ruai. Ba mua tugung bala mayuh benung bibat mega dua iku. Ba tengah ruai dia dipeda Minggat. Iya ke benung bibat nya lelaki iya ke besai tubuh dipeda Minggat ba kerangan tebing ai di baruh din lemai nya tadi. Bibat enggau siku lelaki. Orang iya ke meda seduai bibat beterauh. Ukai semina beperekuh aja pengawa nyau bebukut betumpu bechekek. Ukai main kena gaga ati digaga sida nya nyau bebunuh. Malik minggat ke tisi dinding mua ke ari baruh peda iya empat iku lelaki iya ke besai tubuh raban sida nya tadi. Beh kini ke landik enggau dua iku agi iya ke enggau landik jaga di baruh tadi. Nadai sida nya tiga dia. Kini penunga sida nya tiga. Udah bibat sida tiga nya tadi. Ngenang sida tiga nya dulu kitai. Udah sida nya tiga enggau orang bibat tadi. Sida nya alu nurun ke baruh, mulai ke diri ke baruh. Bela tuchum sida nya tiga laban udah bulih pala sigi siku. Orang jaga tauka manuk sabung sigi tegal enda pia iya. Beda nemu sida enda sarak pia ku siku lalu linsum merening ngagai siku. Nya, amat munyi ku deh nya sarak, ko timbal siku nya lalu ngekauk bau siku nya. Landik enda munyi mending ke seragah tauka ulah seduai nya aja. Datai sida tiga ba mua penama pagar, nya ke endur sida ngurung. Dua iku indu munsuh nya. Sida tiga lalu nginsitka lumpung tebelian iya ke dikena ngempang mua penama pemansut ari pagar nya. Ka meda. Dua iku indu munsuh dalam pagar nya meh jara. Bendar diri sida iya tiga nginsitka lumpung tebelian nya nyau bebandil urat rekung. Peluh sida tiga nyau beteritik. Nya baru lumpur tulian nya ulih dikinsit ke sida tiga ukai enda sebedau minggat naban ke indu dua iku nya tadi. Deh nya ke minggat ke dalam nya nyau terujam ke dalam tanah kin mimit deh pun lumpung tebelian nya. Ni enda merinsa perut buntas sigi ko nginsit ke lumpung tebelian nya deh. Bisi berasai ka kudi ati laban nya. Enda pia tauka geris ko orang kemaya hari tu. Nya aning meh bala kita geris ngagai ini chau. Papa hari ini nadai nusi ensera enggau jerita ke bala kita ne chau. Ba iya chau, hari ini ini sakit sakit gigi pedis perut juga sakit kepala. Nya pun pedis ini. Pedis ngelai ini chau. Nya aku deh chau lu whatsapp ini ngagai anak kakak ini indu misi ke ba Pulau Pinang. Nanya iya, Endau nama gusi anti tu kembai ku ini? Pia iya anti, kada enda bisi belubang ku iya. Nadai peda ku endau ku ini ga. Enti pia ke klinik da ambai orang meri ubat kena nyurut ke kembai nya, ku tudah indu misi kami nya. Nya mih ini. Amat ta, titik ai mata ucau nyamai agi putus cinta enggai ini pedih ngeli. Nini nyuka ngeli gusi ini kembai ucau. Engka. Kelalu angat ko anak kakak nya madah ke ini indu misi kami nya. Nya mini ngan nyadi nusi cerita ke bala kita ucau nya enda siti-siti penanggul ke ucau ini ka meh merinding bala kita laban rindu ini ke macha komen bala kita semua. Asai ke betunga mua nya enti ini macha komen bala kita semua. Pia iya nya meh kebuah ini kita nadai ayan ucau anang geris au. Sehari tu nangka tu dulu ini merinding bala kita semua nganti ini. Lepa ini mesti ke bala kita tampung sera minggat kujung ke agi ka mupuk dulu ini au. Bye bye chau.